Helo, Carlam! Nee! Oh. Dwi wrth y modd yn carlamu draws y ceie a neidio thros y clwydi. Edrychwch. Wow! Roedd honna'n glwydi uchel. Oh. Chi moyn clywed cyfrinach? Dewch yn neis te. Pan nes I ddechrau marchogaeth, o'n I ofn mynd ar gefn carlam. Wir I chi. Oedd ei weld mor bell lan o'r ddeiar. Ond dwi wrth y modd nawr. Mae hynna'n fatgoffa I o stori am fachgen bach a cheffyl. Hoffech chi eich chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori. Nee! Roedd Loti ac Osian yn ffrindiau gorau ac yn gwneud popeth gyda'i gilydd. Dringo coed, pysgota yn y nant, mynd am bicnic. Ie, popeth. Heblaw am un peth. Roedd Loti wrth ei bodd y merlota. Ond roedd gormod o ofn mynd ar gefn y ceffyl ar Osian. Bob dydd, bydde Loti'n dweud, "O, please, dir ei berlota gyda fi." Ond gwrthod nai Osian bob tro. Roedd siwgr lwmp yn garedig iawn. Ond roedd yn glamp o geffyl. Ac roedd ofn bod mor bell lan o'r ddeiar ar Osian. Mae rhai ceffylau yn fawr iawn yn dyn nhw, ac mae rhai, fel merlod Cymraeg, yn bitw. Nee! Ie! Merlen wyt ti yn dy fe Carlam? Un diwrnod, roedd Osian yn gwylio Loti yn carlamu ar gefn siwgr lwmp. Och, neidiodd Osian yn drist. Hoffen ni fod mor ddewr a Loti. Yn sydyn reit, daeth llais o'r llwyn. Wrth gwrs bod ti'n ddewr, Osian. Llwyn yn siarad? Beth yn y byd? Nid llwyn oedd e, ond taid. Roedd Osian wrth ei bodd. Roedd e a taid yn ffrindiau gorau. Mi rwy ti'n fachgen dewr, meddai taid. A ffrin bynnag, does neb yn cael bod yn drist ar ddiwrnod fy mhenblwydd I. Penblwydd taid? Na! Roedd Osian wedi anghofio'r cwbl. Ydy hwnna'n digwydd I chi? Mae'n digwydd I mi drwy'r amser. Na pam. Mae gen i'r hancas yma gyda chwlwm ynddi. Pan fyddai'n cyffwrdd y cwlwm, mae'n helpu fi gofio pethau. Ond, cofio beth? Roedd Osian mewn penbleth. Doedd ganddo ddim anreg penblwydd I taid, ac roedd y siopau wedi cau. Dwi'n gwybod, meddai Loti. Beth am wneud anreg? Beth yw hoff bethau taid? Meddyliodd Osian. Wel, mae'n hoffi peintio a physgota a bisgedi cnau cyll. Mae taid wrth I fodd gyda bisgedi cnau cyll. Fi fyd. Yna, cwmpodd wyneb Osian. Ond mae'r goeden cnau ar ochr arall i'r cwm. Allwn ni byth a cherdded ar holl ffordd yna, hel y cnau a phobi'r bisgedi mewn pryd i'r te parti. Gwenodd Loti. Oni bai bod ni'n mynd ar gefn siwgr lwmp. Gallai siwgr lwmp garlamu'r goedwig a nôl mewn chwinciad chwanen. Ond, a oedd Osian yn ddigon dewr I fynd ar ei gefn? Meddyliodd Osian. Roedd taid yn meddwl bod Osian yn ddewr. Ac roedd Osian yn meddwl y byd o taid. Felly... o'r gorau, a fi ar gefn siwgr lwmp. Hwre, da iawn ti, Osian. Roedd hi'n uchel ar gefn siwgr lwmp. Daliodd Osian am ganol Loti a chau ei lyged yn din. Barod, Osh? Meddai Loti.
Dwi'n credu, meddai Osian mewn llais bach. Ac I ffwrdd â nhw. Carlamodd siwgr-lwmp fel y gwynt, ac yn ara teg. Dechreuodd Osian fwynhau ei hun. Agorodd un llyged, ac yna'r un arall. Roedd ti'n iawn, Lottie. Mae Merlotan anhygoel. Nei! Cyn bo hir, gyrhaeddon nhw'r goeden cnau cyll. Sdim angen ysgol pan chi ar gefn siwgr-lwmp. Ymhen dim, roedd y basged yn llawn cnau. Roedd hi'n amser mynd adref I wneud bisgedi I taid. Beth sydd angen I wneud bisgedi cnau cyll? Blawd, siwgr, menyn a... dwi wedi anghofio. Beth? Cnau! Wrth gwrs! Awr yn ddiweddarach, roedd y bisgedi'n barod ac roedden nhw'n arogli'n wych. Dim cyffwrdd siwgr-lwmp. Mae siwgr-lwmp wrth ei fodd gyda phethau melys. Dyna sut gafodd ei enw. Roedd taid wrth ei fodd gyda'r bisgedi. Y gorau roedd e wedi cael erioed, meddai fe. Roedd Osian mor falch fod e wedi bod yn fewn a mynd ar gefn siwgr-lwmp. Ac roedd siwgr-lwmp yn falch hefyd. Mae gen I gan am siwrne'r geffyl. Hoffech chi eich clywed hi? Hoffet ti, Carlam? Nei! Gwych. 1, 2, 3. Dyma hi. Geffyl bach yn cario ni'n dau, dros y mynydd I hel a cnau. Dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slic, gwmpo ni'n dau. Wel dyna I chi dric. Robin bach a safar dy draed, sych dy lygaid anghofi ar gwaed. Neidiwn ein dau ar ein ceffyl bach gwyn, dros y mynydd, ac I lawr y glyn. Geffyl bach dros frigau y coed, fel tylwyth teg mor ysgam dy droed. Carlam ar gwmwl mawr gwyn, neu dros y siad, ac I lawr at y llyn. Dwi'n caru can a stori dda. Ydych chi? Gwych. Dwi'n falch. Gawn ni stori arall cyn bo hir felly. Hwyl fawr, gen I a Carlam. Nei! Tocynnau ar gyfer tren bach yr wyddfa, os gwelwch yn dda. Diolch I chi, a diolch. Os gynnwch chi, docyn, mae'r tren ar fi'n gadael. Dia, ges I nala fyna. Mae'n sport teithio ar y tren, yn dwi? Mae gen I stori gampus am dren. Hoffech chi eich clywed hi? Dwi'n caru adrodd stori. Dacwr tren! Roedd Martha Cwningen wedi cynhyrfu'n lan. Heddiw, roedd hi mynd am drip ar dren bach yr wyddfa.
Tŵt, tŵt! Da ni'n mynd i weld y drai goch, holodd Martha yn llawn cyffro. Roedd Nain wedi adrodd stori wrth Martha am y ddraig goch yn curo'r ddraig wen mewn ffrau ar ben yr wyddfa. O, twt lol, meddai mam. Hen chwedl di honna. Sdim fath beth a dreigiau. Ond chwinciodd Nain at Martha. Daeth hi ddim cweith mor siŵr. I mewn i'r tren ar tair. Lan, a lan, a lan I gopa'r wyddfa. Waw, ni mor uchel ar cymylau, meddai Martha. Weithiau, mae copa'r wyddfa yn y cymylau, a chi'n methu gweld unrhyw beth. Ddim hyd yn oed eich traed. Edrychodd Martha o gwmpas y copa a sylwodd ar ogof. Meddyliodd. Byse'r ogof na'n gwneud cartref clud I ddraig. Ni'n mynd i'r caffi, Martha. Paid â chrwydro'n bell, meddai mam. A pob lwc yn dod o hyd i'r ddraig, sybrydodd Nain. Roedd cymaint o bethau i'w gweld ar y copa. Lilies yr wyddfa. Geifr yr wyddfa. Wow! Oh, phew! Ac olion traed enfawr. Olion traed enfawr? Beth yn y byd? Penderfynodd Martha ddilyn yr olion traed. Ac graig? Yna, at wrych? Yna, daeth Martha wyneb yn wyneb a draig goch. Beth ydych chi'n neud petach chi'n dod wyneb yn wyneb a draig goch? Sgrechen? Rhedeg bant? Neu wneud fel gwnaeth Martha a chynnig losin i'r ddraig. Malos melys fe ffefryn, medda'r ddraig. Ond well dy fi nhw wedi tosio. Fi hefyd, meddai Martha. A fi. A chyn pendym, roedd Martha Cwningen a Dewi Draig yn mwynhau gwledd o falws melys wedi I tostio. Hyfryd. Blasus. Whoops. Sorry. Wrth i'r ffrindiau orffen I gwledd, clywson nhw mam yn galw, mae'r tren ar fi'n gadael. Ffarweliodd Martha a Dewi gan addo dod I weld cyn bo hir. Roedd Dewi'n hynod falch o gael ffrind newydd. Roedd hi'n gallu bod yn unig iawn ar gopa'r mynydd. Ar wahân I gwmni'r geifr wrth gwrs. Ond wrth I Martha gyrraedd y tren, daeth cawod drom o law. O na, mae'r glaw wedi diffo tân yr injan, gweiddodd y gyrwr. Does dim posib ail gynnar injan. Bydd rhaid I ni aros ar gopa'r wyddfa drwy'r nos. Roedd mam a Nain yn poeni'n arw. Ond roedd Martha yn meddwl yn galed. Edrychodd draw at yr ogof ble roedd ei ffrind Dewi yn byw. Mr. Gyrwr, dwi'n siŵr I mi weld sachad o danwydd sych rhwla wrth ymyl y caffi, meddai Martha. Do fe, meddai'r gyrwr. Wel, pawb I fynd I chwilio am y tanwydd, galwodd y gyrwr. Ond tra roedd pawb yn chwilio, arhosodd Martha yn ei hunfan, a galwodd ar ei ffrind. Dewi! Ni angen dy help di I ail gynnar tân. A phleser, meddai Dewi. A gorodd ei geg yn fawr, a seithodd blamau tanboeth ar stof y tren bach, gan ail gynnar tân yn yr injan. O, hwre! Daeth y gyrwr yn ôl at y tren a chrafu I ben. Dirgelwch y dirgelion. Sut wnaeth y tren al gynnau ei hun? Chwibanodd y gyrwr. Ha!
mewn i'r tren. Bant a ni. Hoffech chi gael draig fel ffrind? A fi. Sgwn ni os aeth Martha am drip arall nôl lan I gopa'r wyddfa rhyw dro. Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Dyma'r orsaf. Ond ble mae'r tren bach? O, dyma fo! Dacw'r tren yn barod yn gynnar yn y bore. Redwn tu ar orsaf 1, 2, 3. Gyrrwr bach yn tynnu ar y lifer. Pwff, pwff, siw, siw I ffwrdd â ni. Beth am ganu eto? Dacw'r tren yn barod yn gynnar yn y bore. Redwn tu ar orsaf 1, 2, 3. Gyrrwr bach yn tynnu ar y lifer. Pwff, pwff, siw, siw I ffwrdd â ni. Dacw'r tren yn barod yn gynnar yn y bore. Pwff, pwff, siw, siw I ffwrdd â ni. Wi'n caru can y stori dda. Ydych chi? Gwych. Welach chi to. Blasus. A dyma Caru, Cymraeg syrffio Cymru. Mae'r tonnau'n fawr heddiw. Mi fydd hi'n gystadleuaeth wych. Syrffio gwych. Na, mae tonnen fawr yn dod. A fydd Caru'n cwmpo. Ffiw! Oedd hwnna'n agos. Mae syrffio mor gyffroes. Weithiau, wi'n breuddwydio mai fi yw Cymraeg syrffio Cymru. Mae hwnna'n fatgoffa I. Mae gen I stori am rywun arall oedd y breuddwyd I wneud ar môr. Hoffech chi eich chlywed hi? Tonne tymheslog! Dyma hi! Dwi'n caru dweud stori. Roedd Pari Pitw yn cysgu'n braf. Yn sydyn reit. Bang, bang, bang. Beth oedd hwnna? Dim ond y cawr yw meddyliodd Pari. A gaeth yn ôl I gysgu. Y cawr? Wedodd e'r cawr? Wel do, chi'n gweld, roedd Pari'n byw yng Ngwlad y Cewri. A dweud y gwir, roedd y cewri'n gyfeillgar iawn. Helo. Ac roedd Pari'n reit hapus I fyw yn ei plith. Ar wahân I un peth. Roedd Pari'n breuddwydio am fynd I forio. Ond roedd y cychod yng Ngwlad y Cewri yn llawer I fawr iddo fe. Dychmygwch fod mewn gwlad ble mae popeth yn
enfawr. Y coed, y tai, y losin. Roedd Tom a Tilly Llygoden yn meddwl fod Parry'n rhy bitw i fynd i forio, ond roedd Parry'n benderfynol. Mi ddaw fy mreiddwyd yn wir un diwrnod, gewch chi weld, meddai. A chi'n gwybod beth? Roedd e'n iawn. Un bore, roedd y cawr yn hyd yn oed mwy swnllyd nag arfer. Bang! Crash! Bang! Mae'r tŷ ma'n aniben tŷ hwnt, cwynodd. Hen bryd i mi gael gwared ar holl drigareddau yma a mynd â nhw i'r siop elusen. Roedd Parry'n gyffro i gyd pan welodd y badell ffrio y mocs elusen y cawr. Bydde hwnna'n neud cwch perffaith, meddyliodd. Croeso i ti gael y badell ffrio os ti moyn, medda'r cawr. a phob lwc dy'r hwylio. Cyn bo hir, roedd Parry'n barod i fynd. Ac roedd Tilly'n mynnu ei fod yn mynd â sgarff gyda fe, i'w gadw'n dwym. Gwych, gwych! O, mae'n oer ar y môr, meddai Tilly. A beth os daw storm? Meddai Tom. Chwarddodd Parry. O, diolch am boeni. O, mae'n siŵr gaf i dywydd braf. A bant a fe. Roedd Parry wrth i fodd. Roedd ei ar y môr mawr o'r diwedd, a chanodd yn hapus i'w hunan. Bai, sŵn yng ngwlad y cawr, sŵn hwyliau'n codi, llygad bach yn gwychian, dweud ffarwel o'r Parry. Ond mwyaf sydyn, cododd storm fawr. O, roedd Parry ofn am ei fywyd. Help! Gwaeddodd, help! Roedd y tonnau mor uchel ar tŷ, a'r gwynt yn rhio. Wsh! Wsh! Yna, clywodd Parry sŵn rhyfedd. Dolffiniaid! Crew o dolffiniaid cyfeillgar oedd yna. O, paid â phoeni. Dylan a ni, galwodd y dolffiniaid. A gyda help y dolffiniaid, cyrhaeddodd Parry ynys fechan. Roedd Parry'n ysu am gael mynd adref, ond roedd y llanw yn bell allan. Bydd rhaid i ti aros 6 awr, medda'r dolffiniaid. Dyna mae'n gymeryd i'r llanw fynd mewn ac allan. 6 awr? O, mae hwnna'n amser hir, o chneidodd Parry'n ddigalon. Felly penderfynodd y dolffiniaid gynnal sioe i helpu basio'r amser. Dyna o sgeiddig roedden nhw yn neidio a fflymio mewn a mas o'r môr. Dwi wrth y modd yn gwylio dolffiniaid yn chwarae. Ydych chi? Maen nhw'n cael cymaint o hwyl ac yn edrych fel eu bod nhw'n gwenu o hyd. O, fydden ni'n gwenu sy'n ni gallu gwneud campau cystal. O'r diwedd, daeth y llanw nôl mewn. Ond roedd y gwynt wedi gostegu gymaint. Doedd y badell ddim yn symud modfedd. Yna, sylwodd y dolffiniaid ar sgarff Tilly'r Llygoden. Gwnaeth honna hwyl perffaith, medda'r dolffiniaid wrth ei gilydd. Ac a fi I nôl hwyl bren, medda'r wylan. A chyn pen dim, roedd Parry'n gwibio dros y môr ar ei ffordd adref I Wlad y Cewri. Hwyl fawr, a diolch ffrindiau, medda Parry. Wela I chi to. A chyn bo hir, roedd Parry adre, a'r ddwy lygoden fach Tilly a Tom wrth I bodd yn ei weld. A'r pysgod hefyd. Achos o'n nhw a'r cawr bryd blasus. Tra bo Parry'n adrodd hanes ei antur fawr. Ble fydd antur nesaf Parry sgwni? Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Nofio, neidio, crwydro, morio. Nofio, neidio, crwydro, morio. Fi
Diolch i rioed yn morio, wel do mewn padell ffrio, chwethodd y gwynt fi'r eilo man, a dyna lle bym i'n crio. Nofio, neidio, crwydro, morio, nofio, neidio, crwydro, morio. Crio'n arw arw, dim byd ond tywydd garw, be glywen i'n rhywle uwch fy mhen, ond gwylan wen yn galw. Nofio, neidio, crwydro, morio, nofio, neidio, crwydro, morio. Gwylan wen yn galw, wel wir mae'n biti garw, rhaid I ti aros hanner dydd, yn llonydd am y llanw. Nofio, neidio, crwydro, morio, nofio, neidio, crwydro, morio. Llanw'n dŵad wedyn, a'r gwynt yn troi yn sydyn, lansio'r badell ar y gro, a nofio nôl I nefyn, nofio, neidio, crwydro, morio, nofio, neidio, crwydro, morio. Wel, dyna antur a hanner yn dyfe. O, dwi'n caru can a stori dda. Ydych chi? O, gwych. Tan tro nesaf felly. Ta-ra! Hwff! Mae mor boeth heddi. Wy bron a thoddi. Mae'r blode'n boeth hyd yn oed. Does dim awel o gwbl chwaith. A dyna pam wy'n defnyddio fe het I drio creu gwynt. Ond wy ddim yn neud llawer o wahaniaeth. Sut ych chi'n cadw'n o'r pan fydd hi'n boeth? I fedi ar o'r? Neidio mewn i'r môr neu'r afon? Oh, wy newydd gofio. Mae ger i'r union beth ar gyfer diwrnod boeth. Mae yma rhywle. Loli rhew, neu loli ia. Hoff fwy deian a loli. Sori, ond cyn I fwyta, dwi'n mynd I wneud hyn. Na welliant. Sdim byd gwell na loli iar ddiwrnod tanboeth. Mae hynny'n fatgoffa I am stori am drio cadw'n oer. Hoffech chi eich chlywed hi? Gwych! Dwi'n caru adrodd stori. Roedd hi'n ddiwrnod arall ofnadw o boeth, ac roedd Peredur y Pryd Llwyd, neu'r mochyn deiar, a Pero y Ci Coch yn cysgodi rag yr haul. Eto. Dwi wedi cael llond bol ar yr haul poeth yma. Dwi'n chwysu fel mochyn, cwynodd Peredur. Wel, mi rwy ti'n fochyn, mochyn deiar, gwenodd Pero y Ci Coch. Pryd Llwyd fydda i'n galw fy hun, medda Peredur. Ie, wy'n gwybod, ond pam Llwyd? Di a gwyn I ti, medda Pero. O, ia, medda Peredur. Rowliodd Peredur yn y pridd sych, nes roedd e'n llwch Llwyd o'i ben i'w draed. O, dwi'n llwyd rwan, chwarddodd. Ond dwi dal yn boeth, meddai gan flopian yn ôl ar ei fol. Tybed sut mae casu'r gaseg, meddai Pero. So ni 'di gweld hi ers amser maith? Naddo, rhy boeth i'r bonheddwr ddod allan arni mae'n siŵr. O, casu drian, meddai Pero. Wy'n gwybod, beth am fynd I weld hi yn dawel bach? Syniad gwych, Pero, meddai Peredur. Psst, casu, sybrydodd Peredur. Da ni wedi dod I weld sut wyt ti. O, helo, meddai Casu. Diolch am ddod. Mae hi mor ddiflas yn y stabal ma,
Ac mor ofnadw o boeth. Mae'r bonheddwr di gwrthod dod allan o'r tŷ ers wythnos. Lwcus mod i'n gallu agor drysau felly. Medda Pero, gan godi'r glicied gyda'i drwyn. Ie, diolch Pero, medda Casi'r gaseg. O'r diwedd. Byddai mor braf cael neidio mewn i'r afon ddwfn oer, medda Casi. Syniad pen i gamp, meddai Pero. Ffwrdd â ni! Ond fedrai ddim, meddai Casi. Bydd y bonheddwr yn siŵr o sylwi bod fi ddim yn y stabl. O, petawn i'n gallu ei beswadio i fynd i hela. Goleodd wyneb Pero. Wy'n gwybod, meddai. Os dy ti bapur a beiro? Ac syndod mawr i Peredur a Casi, aeth Pero ati ysgrifennu llythyr. Doedden nhw ddim yn gwybod ei fod yn gallu ysgrifennu. Wedi gorffen y llythyr, safodd Pero nôl mwyn i'r lleill ei ddarllen. Ond Pero, swn ni gallu darllen, medda Casi. Felly darllenodd Pero'r llythyr iddyn nhw. Annwyl Mr. Bonheddwr. Mae llawer o lwynogod a phryfed llwyd wedi cael ei gweld o gwmpas y lle yn ddiweddar, yn enwedig wrth ymyl yr afon. Felly byddai'n werth chweil i chi ddod am spec ar eich caseg ddi. Wel, am syniad da, chwarthodd Casi. Croesi carnau bydd y bonheddwr yn gadael i mi fynd i drochi. Gwenodd Peredur yn slei. Falla bydd dim dewis ganddo. Edrychodd Pero a Casi ar Peredur yn syn. Be ti feddwl? Gewch chi weld, atebodd Peredur. Rwan, ffwrdd â'r tŷ Pero, dos i bostio'r llythyr drwy ddrws y tŷ. Y diwrnod wedyn, roedd Casi'r gaseg ddi yn trotian yn hapus gyda'r bonheddwr ar ei chefn. Cadwad y lygad ar agor, Casi, medda'r bonheddwr. Mae yna lynogod a phryfed llwyd yn berwi yma, medden nhw. Tali ho! Dim problem, Mr. Bonheddwr, sir, medda Casi. Ond dwi'n ffili gweld un ohonynt to, ond ni'n siŵr o weld rhai wrth yr afon. Maen nhw bron a chyrraedd y bont, medda Peredur. Brysia, Pero! Wedi cyrraedd y bont, aeth Peredur ati i chwilotan swnllyd mewn gwrych. Be wyt ti'n neud? Gofynodd Pero. Chwilio am y llif nes i gadael yma'n gynharach, meddai Peredur. Dyma hi. Pam wyt ti moyn llif? Gofynodd Pero. Wel, i wneud yn siŵr bod Casi'n cael mynd dros i phen i'r dŵr oer braf, gwenodd Peredur. Nid ti ydy'r unig anifel clyfar yn y lle yma. Ac aeth ati i llifio drwy un o'r ddarnau pren y bont. Roedd y bonheddwr a Casi'n agosau at y bont. Yna, roedden nhw'n croesi'r bont a crac! Chwalodd y bont a syrthiodd Casi a'r bonheddwr dros i pennau i'r dŵr. Mae hyn yn ofnadwy! Tagodd y bonheddwr. Mae'n oer ac yn ddwfn ac yn wlyb. Mae fe'n hyfryd, chwarddodd Casi'r gaseg wrth nofio a splasio o gwmpas yn hapus. Yn oer ac yn ddwfn ac yn fendigedig. Mae fy het i'n mynd efo'r dŵr, bloediodd y bonheddwr. Fy het ddrud grandi. Diar. Mae hi di mynd, medda Casi. Falle ddawn ni o hyd iddi tro nesa awn i hela bwys yr afon. Maen nhw'n addo, fydd hi'n braf iawn fori, sir. O'r gora. Och, neidiodd y bonheddwr yn drist. Byddwn nhw wedi trysio'r bont erbyn hynny, mae'n siŵr. Falle. Wy'n caru stori dda. Sgwni os oedd rhywun wedi trysio'r bont erbyn dramaeth. Mae gen i deimlad, falle bod Peredur wedi bod yn brysur gyda'i lif eto. Beth ych chi'n meddwl?
Bon heddwr mawr o'r bala, rhyw ddiwrnod aeth I hela, ar gaseg denau fi, ar gaseg denau fi. Ar gaseg denau fi. Carlamodd yr hyn gaseg o 9 gloch tan 12, heb unwaith god I pri, heb unwaith god I pri. Heb unwaith god I pri. Diwedd cododd lwynog yn ymyl tŷ cymydog, a'r corna rodd o floedd, a'r corna rodd o floedd. A'r corna rodd o floedd. Yr holl fetheiddra dasant, a llwyn o coch ddaliasant, ond ci ryw fferm o'r oedd, ond ci ryw fferm o'r oedd. Ond ci ryw fferm o'r oedd. Wrth fynd yn ôl o'r hela, daeth y bon heddwr tela, I groesi hen bon bren, I groesi hen bon bren. I groesi hen bon bren. Ond chana I ddim chwaneg, dysylliodd efo'i gaseg, I'r afon dros ei ben, I'r afon dros ei ben. I'r afon dros ei ben. Dyna beth oedd can llawn hwyl ond efe. Wi'n caru stori a chan dda. Sgwni be gawn ni tro nesa. Tan hynny, ta-ra! Helo na. Siwr I chi heddi? Mae hi'n braf yn dwi. Diwrnod perffaith I fynd I lan y môr. A diwrnod hyfryd I fynd I nofio yn y môr. Ydych chi'n hoffi nofio? O, dwi wrth y modd yn nofio. Dwi'n mynd dda iawn eto, ond dim ots. Mae e'n gymaint o hwyl. Dwi'n caru neidio mewn a neud splash enfawr. Ond fysen ni ddim yn gallu neud e heb rhain, cofiwch. Rhyw ddydd, licen I fod yn gapten llong a hwylio o gwmpas y byd. Hwylio trwy'r tonnau mawr, lan a lawr. Dwi rioed wedi bod ar gwch, ond dwlen I fynd. Ych chi wedi bod? Dwi'n siŵr bod e'n hwyl cael hwylio. Hei, mae hynna'n atgoffa I o stori. Stori am Twm Sion Jack. Hoffech chi eich clywed hi? O, gwych. Dwi'n caru adrodd stori. Bob dydd, eisteddau Twm Sion Jack ar y creigiau yn gwylio'i ffrindiau, yn chwarae a nofio, a throchi a sblasio a chael hwyl yn y môr. A bob dydd, teimlau Twm Sion Jack yn drist. Cwag! Taswn I mond yn gallu nofio, allan ni fynd I mewn i'r môr atyn nhw I chwarae. Cwag! Cwaciodd Twm Sion Jack yn drist. O, drian a Twm Sion Jack. Meddyliwch, hwyaden oedd ddim yn gallu nofio. Chi'n gweld, mwyn I hwyaden nofio, mae angen iddi gicio'i choesau nôl a mlaen, jyst fel I ni wneud pam I ni nofio. Ond pan oedd Twm Sion Jack yn hwyaden fach, cafodd ddamwain a brifo'i droed, a byth ers hynny, dwi ddim wedi gallu nofio.
Pan mae e'n trio wneud, mae e just yn mynd rownd a rownd mewn cylchoedd. Drian a fe. Felly'r cyfain oedd Twm Sion Jack yn neud trwy'r dydd bob dydd oedd eistedd ar y creigiau yn gwylio'i ffrindiau'n cael hwyl yn y dŵr hebddo. Cwag! Roedd e'n drist ac yn unig. Doedd ei ffrindiau ddim yn hoffi gweld Twm Sion Jack yn drist. Ac yn nhw yn treulio amser gyda fe ar y creigiau'n sgwrsio wrth gwrs. Ond y gwir yw, o'n nhw'n dwlu ar sblasio yn y dŵr. Yn dawel bach, dringodd Twm Sion Jack i'w nyth a chrio lond ei fol. Gwag, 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 gwag. Bu'r tair hwyaden fach yn trafod. Be newn ni am Twm Sion Jack, Drian? Dwi'n casau i weld e mor drist. Fi hefyd. Be allan ni wneud i godi ei galon e? Drychwch, drychwch! Medda un hwyaden fach yn llawn cyffro, gan bwyntio at rhywbeth ar y môr yn y pellter. Dwi wedi cael syniad! Dewch gyda fi! Aeth y tri ffrind draw i'r cwt cychod, a buon nhw'n brysur iawn am ddyddiau yn torri a llifo, a chnocio a hoelio i greu sypreis fyddai'n rhoi gwen ar wyneb ei ffrind. Doedd gan Twm Sion Jack ddim syniad ble oedd ei ffrindiau fe wedi mynd. Doedd e ddim wedi gweld nhw ers dyddiau, ac roedd e'n dechrau poeni amdanyn nhw. Wac, gobeithio bod nhw'n iawn, cwaciodd yn bryderus. Y munud nesaf, glaniodd ei ffrindiau wrth ei ochr a dasgu dŵr drosto. Am y tro cyntaf ers amser, dechreuodd Twm Sion Jack chwerthin a chwerthin. Roedd e wrth ei bodd yn gweld ei ffrindiau, ei fod yn wlyb sopen. A dechreuodd ei ffrindiau chwerthin hefyd. Ar ôl i'r criw ddod at ei hunain, dywedodd deiniol hwyaden wrth Twm Sion Jack. Gwag, dyna da ni, mae sypreis da ni i ti. Ond wrth iddo gyrraedd, siarsiodd deiniol iddo orchuddio'i lygaid gyda'i adenydd, a dim sbecian. Tada! Galwodd y tri'n llawn cyffro. Ni wedi adeiladu cwch i ti i gael dod ar y môr gyda ni. Beth wyt ti'n feddwl? Holodd Hannah. Doedd Twm Sion Jack ddim yn gallu credu ei lygaid. Dyna ble roedd ei ffrindiau wedi bod. Yn y cwt, yn adeiladu cwch yn anrheg iddo. Oedd Twm Sion Jack mor hapus. Ac mi wnaeth hwnna wneud ei ffrindiau deimlo'n hapus hefyd. Dewch! Pwy sy'n eisiau chwilio i ganol y môr yn fy nghwch newydd i? Cwac! Meddai Twm Sion Jack yn llawn cyffro. Ac i ffwrdd ar 4 ffrind i hwylio i ganol y tonnau mawr, dan gwacian yn hapus. Gwac! Diolch i'w ffrindiau meddylgar. Fyddai Twm Sion Jack ddim yn drist, nac yn unig, byth eto. Gan y byddai hefyd yn gallu chwarae yn y môr gyda'i ffrindiau. Ac o'r diwrnod hwnnw, roedd gan Twm enw newydd hefyd. Capten Twm Sion Jack. Am ffrindiau hyfryd oedd gan Twm Sion Jack, ond fe? Hei, ydych chi'n gwybod pa siwrne yw hoff un Twm Sion Jack? Wel, mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Yn hwylio ar y si, ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. Roedd yn ddifalau cochion a stoc o eirin mair. Ei hwyliau oedd o sidan gwyn a'r llong ei hun o air.
Mi welais long yn hwylio ar y si. Ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. Hwyaden oedd y capten o'r enw Twmsion Jack. A phan symudai'r llong drwy'r dŵr, fe ganai cwac, cwac, cwac. Fe ganai cwac, cwac, cwac. Mi welais long yn hwylio ar y si. Ac o'r oedd hon yn llawn ymron o bethau tlws i mi. O hwyliodd o Gaernarfon, draw am Abersoch. Y gwynt yn llenwi'r hwyliau gwyn, a'r criw yn canu'n groch. A'r criw yn canu'n groch. Oedd Twmsion Jack wrth i bodd yn hwylio. Ac oedd ei ffrindiau fe wrth i boddau'n mynd gyda fe am dripiau o Gaernarfon i Abersoch. Dwi'n caru can annwyl a stori dda. Ydych chi? Tan tro nesaf felly, hwyl fawr!